So enwi di Rhun Jones, dwi'n gweithio fel warden hefo Brenin Clwyd a dyfrindwyr ardal o harddwch naturiol eithriadol. A da ni'n gwneud bob math y gwaith arbennig hefo gwir fyddolwyr sy'n dod allan hefo ni edrych ar ôl y llwybr. Am hwnna'n gallu golygu replaceio styles efo giatia, yr weima cyn gwneud siŵr bod yn hawdd i dilyn, ac yn llefydd arbennig fel hyn. Da ni wedi bod yn gwneud gwaith arbennig. Pan da ni yma yn gwneud gwaith ar y llwybr, da ni'n gweld gymaint o ymwelwyr sy'n dod allan i mwynhau yr llwybr a jyst wneud fel, jyst neis i siarad efo bobl pwy sy'n dod allan i mwynhau. Mae gen i feilliad fach ifanc ac ers nhw rhyw 2 years old, da ni bod dod allan fan hyn i hel llys yn tyfu nesaf i'r llwybra. A mae jyst mor neis bod allan ar lle agored fel hyn, eitha distaw. I hel llys yn gwneud tartan neis efo heina, efo'r genod. A mae jyst rhywbeth wneud nhw gofio am byth. A pethau gorau am byd, jyst am ddim fan hyn, de.